Sara sha nu mi hte dai ni kalang bai hkrum tsup lu majaw grai kabu ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai, lai wa sai, lahkawng ya gaw i, ndai hpung jawng hte seng nna, ndai hpung jawng a lam, hpung jawng a akyu, mai kaja lam ni hte ndai hpung jawng kaw sharin hkam la ai ni a lam, hpung jawng hpe, hpung jawng kaw ap nawng daw jau taw nga ai sara sha nu mi hte ndai buga hpung kaw galaw taw magam bungli ni i, ndai zawn ni hpe, sara sha nu mi tsun dan ai kaw na, hkaja lu ai, chye la lu sai lam ni nga. Shaloi gaw dai ni gaw, ahka hku na langai, bai san mayu gaw, ndai magam bungli, hpung jawng hte seng nna, ndai magam bungli ni hpe, anhte KBC ginwang, buga, hpung masha ni hku nna, anhte masing kaw, gara hku shang lawm lu na, gara hku galaw taw ai lam ni hpe, sara sha nu mi kaw na, naw tsun dan na rit. Mai, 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 dai grai ahkyak ai bungli rai sai, ndai gaw tsun nan tsun ra. Ndai gaw, KBC Hkristan hpaji dap kaw na ma ndai 4 ning kaw masing kalang kalang bran ai hku rai nga, dai majaw, 2022 kaw na 26 du hkra, ndai hpung jawng masing hpe atsawm sha galaw tawn da. Rai gaw, ndai KBC ni galaw ra ai daw, ginwang ni galaw ra, buga ni galaw ra daw gaw, shi hte shi jahta mat na le i. Ngai hku na chyawm gaw, ndai KBC a masing hpe shawng kaji mi tsun dan mayu ai. KBC gaw ndai lesson hte seng na gaw i, ndai gaw atsawm sha arung arai ni anhte hkyen lajang ya ra ai, ndai asak bang shagu na, ndai sharin laika ni hpe shi hte shi hkrak rai na anhte galaw ya ra ai. Bai na ndai hpung jawng kaw sharin ai sara sarama ni grau na myit rawt wa, grau na ap nawng lu na matu gaw, 10 ning hpring sai, 25 ning hpring sai nga ni hpe gaw anhte gaw shagrau lakmat ni, ndai hpe gaw ginwang hte shalai ya, dai hku rai na shagrau ai lam hpe gaw KBC ni galaw ai, ngut jang, ndai gaw hpung jawng grau awng dang na matu follow up, ndai hpe design hte hkrak rai na ndai ginwang shagu hte sa ai lam ni hpe gaw KBC na galaw ai. Bai na, ndai sharin ai lam gaw asak bang shagu byin wa lu na matu, ya anhte gaw ramma ni hte mung, num magam dap ni hte mung, ta gindun na anhte masing ni yawng kran da chyalu re ai. Ngut jang ndai shaning shagu anhte KBC kaw gaw i TOT hpe anhte jaw ai hku re ngu, ma kaji, ramma, shi hte shi pang hte pang na TOT hpe anhte jaw sa ai, ndai ma masing kaw lawm ai. Bai na ndai hpung jawng kaw ap nawng nga sara sara num ni a labau grau na mazing lu na matu ma, i ndai labau mazing laika buk hpe ma anhte gaw galaw shapraw nna, ndai labau ni, buga kaw labau ngam na, ginwang kaw labau ngam na, KBC kaw mung labau nga nga na, ndai hku rai na anhte woi sa taw ai, dai gaw masing kaw lawm ai, i. Ngut jang, hpung jawng gaw ndai masat nhtoi ni hpe, i, woi galaw taw ai, grau na ndai hkrang shapraw hkra, grau na myit rawt wa hkra, grau na tang du hkra, ga shadawn ya, dai ning na hpung jawng masing, grau na hpung shawa yawng shang lawm hkra, myit rawt hkra, rawt jat hkra nga jang gaw, ya na lamang ni, anhte jawm jahta ai, hkaja ai lamang ni, ya na zawn i, chyum jawng ma ni mung grau myit lawm shang, myit shang sha hte sharin la mayu wa zawn re ni, byin hkra ma i, anhte gaw ndai hku woi galaw taw ai gaw, nang masing kaw lawm taw hku rai nga. Rai gaw, ndai kaw e matut na hpung jawng sara sarama ni a conference hpe mung anhte gaw galaw ra hku rai nga, timung, KBC kaw gaw n re ai, i, dai gaw ginwang ni lit la daw, la na daw hpe ndai kaw tsun da ai. Bai na, hpung jawng masing hpe e matut na anhte gaw 4 ning hpring jang kalang bai wa kran ai. 4 ning hpring jang bai wa kran ai hpe gaw, i, anhte KBC hku na woi galaw taw ai re ai, ngu KBC hku galaw ra daw ni gaw ndai rai nga, dai majaw, lu galaw na ya ginwang de shalai na woi sharawt taw ai hpe, ya ginwang ni gaw gade atsang hku matut na galaw ra ngu hpe gaw, nang ginwang hpu awn usa wa mung bai jahta dan u ga i. Mai sa, mai sa, anhte ginwang madan kaw ngu ya, anhte hpu awn tsun mat wa hte maren, ndai masing ni awng dang na matu gaw, buga hte KBC hpe mahkri shawn ai lam hpe e madung lit la galaw nga ga ai, ngu dai hta, ginwang hku na gaw ndai hpung jawng sharin shara shalat hpawng rai nga, lab school hpe e, grai shaning shagu, shaning shagu n galaw n mai rai nga, hpa majaw nga yang, buga hpung kaw na hpung jawng sharin ai sara sara num ni nkau mi gaw, tinang a magam bungli hte hkring sa ma wa jang gaw, masha bai galai ra ai majaw, shalat ai lam hpe gaw anhte dingyang galaw nga ai, ngu. Rai timung, langai mi gaw hpa baw re i ngu yang she, anhte ginwang nkau mi kaw wa, ndai hpung jawng lit hkam wa, n nga taw nga e, nanhte ni. Dai hpe wa she, Hkristan hpaji hpawan wa she, mahkra hpe wa ginlaw na shawa galaw ra taw nga, n dang n la rai taw nga. Dai majaw, ya hte KBC hku na shatsam hte maren ndai follow up program sa shaloi ginwang nkau mi kaw gaw, hpung jawng lit hkam ngu mying gaw nga ting, komiti ni mung bai n nga, ri ni mung nga taw nga, nkau buga de gaw, buga kaw nan kring mading, ndai hpung jawng komiti ni nga na grai shakut tim, ginwang kaw bai n nga jang gaw, dai ta gindun ai lam hta e, ningra lam ni mung nga nga ai ngu hpe mung wa mu ai hku re. Ya de, anhte kanu kana shama kaba tsun ai hte maren, ndai masing ni awng dang na matu gaw, anhte ginwang ni mung grai ahkyak ai hku rai nga i, dai majaw, ndai lam kaw e anhte ya tsun hte maren, ndai shalat ai lam hpe gaw anhte ginwang ni lit la ai rai timung, buga hku na gaw hpung jat ai lam ni hpe mung grai bai galaw lu na matu mung, anhte ni gaw bai shatsam ginlen ya ai lam ni hpe mung galaw nga ai ngu, buga hpung ni gaw, nkau mi gaw, tinang buga hkrai n dang n la jang gaw, i buga nkau mi hte gimpawng di na ndai galaw, hku na anhte ginwang ni hku na yan yet e, anhte masing kaw lawm ai hte maren, ndai hpung jawng sharin sara ni a conference hpe mung galaw na matu i, anhte dai lam ni mung i, anhte jawm myit nga ga ai ngu i, matu na ngu i, ndai ginwang ni hku na gaw i ya follow up program hpe gaw KBC ni sa rai nga, ginwang de sa rai nga, anhte ginwang ni mung buga de bai sa di na, buga ni hte e bai pawng di na i, n-gun dat ai lam shanhte hpe n-gun jaw ai masing ni galaw yang gaw, grau na ndai KBC a anhte mali ning kalang kalang hkyen ai jang taw na ndai masing ni gaw grau na tang lu awng dang wa na re ai, ngu na ngai hku na gaw dai hku mu mada ai lam hpe tsun dan yu hku rai sai. Rai nga, rai nga, ginwang ni daw galaw ra ai daw ni gaw dai hku. Rai gaw, buga ni mung gara hku matut galaw nga lam bai jahta dan. Ya anhte buga hpung ni mung, ya KBC a masing ni hta shanglawm lu na matu gaw, ginwang ni a magam bungli hta shanglawm na wa ahkyak nga ai. Rai nga. Ginwang ni jahkrat ai bungli langai n lu shanglawm dat ai kaw na gaw, KBC a masing bungli ni hpe n lu hkan nang mat wa de bung ai. Anhte grai ahkyak ai. Dai mi sa sama tsun mat wa gaw, ndai hpung jawng lit hkam ginwang kaw nga ra sai, nkau ginwang ni n nga ai. Dai zawn sha, anhte buga nkau mi kaw ma, hpung jawng lit hkam n nga ai, buga ni law law nga ai. Dai shaloi gaw, ndai Hkristan hpaji dap hpawn wa sha lit la shaloi gaw, ndai hprai mat wa lam ni, n lu galaw dat ai lam ni law law, n dang n la, n dang n la byin wa lam ni. Dai shaloi gaw, anhte hpung jawng lit hkam ni ma nga wa ra ai. Rai ngu yang, ndai masha sama tsun mat wa kaw ma lawm sai i, ndai hpung jawng lit hkam ni gaw, buga hpung kaw na hpung jawng lit hkam ni gaw, hpa baw ni galaw ra na i yang gaw, ndai hpung jawng sharin na sara sara ni hpe, kaning re ai ladat ningnan ni hte du sharin ya na, ning re ni hpe hkaja ra ai, tam ra ai, sawk ra ai, ndai ni hpe grai shakut ra. Ndai hpe gaw hpung jawng lit hkam wa tsawm galaw na, bai na ya anhte buga hpung na ningbaw amu madu, bai na lawk a hpa-awn ni, hpungtau ni, ndai ni gaw KBC a masing hpe ma anhte ni galoi mung myit lawm hkup lawm nga ra ai, ginwang a magam bungli ni mung myit lawm ra ai, buga hpung a magam bungli rai nga ai, Hkristan hpaji dap woi awn ai, hpung jawng ni woi awn ai ndai lamang hta myit lawm let shang lawm ai shaloi gaw, ndai lamang masing ni awng dang wa na, ndai hku shang lawm ra na re ngu bai mu mada. Bai na, hpang jahtum langai tsun mayu gaw, buga hpung ni gaw ya law malawng manghkang byin ai gaw, ndai sharin gaw ya, mi sha KBC masing kaw ma lawm sai, asak pang hte pang sharin lu na matu masing kaw lawm ai. Rai timung ya buga hpung law malawng gaw asak pang hte pang n lu sharin taw nga, junior, KG, primary, junior high, bai na ramma, sakung, ndai ni nga timung n lu sharin ni nga ai. KG nga yang mung asak pang masum sharin ra ai timung, langai hta lu sharin ni nga ai. Ndai ni hpe gawk ni n law yang mung, buga hpung na ningbaw ni, amu madu ni gaw myit na ndai hpe woi ladat shaw na galaw yang gaw, KBC a masing hpe hkan nang ai buga hpung tai na re ngu na ndaram mi tsun let, tsun dan mayu re. Sara sarama ni a ndai hpung jat sharin hpawng hpe mung, anhte n mai malap kaw na, shanhte dai hku kyang tang du hkra i, anhte buga hpung ni dai hpe atsawm sha atsam dat woi awn ra na re. Mi sha sama tsun mat wa gaw, nkau buga ni chyawm gaw, anhte buga kaji nga na, mi kaji ni nga, n ra, anhte rau sha jawm galaw na, i buga langai hkaw masum, manga hpung yang hpung na galaw na, ning re hpan ni, ladat ni anhte dap na shakut ra na re ngu buga hpung ni. Rai nga, rai nga, dai ginwang hku, buga hku galaw nga, anhte ya hpung masha, kanu kawa ni, hpung masha ni a ganda mung, i, grai ahkyak ai le, dai hpe ma i, bai jahta. Bai chyawm jahta yu ga. Mai sa, rai jang anhte ndai hpung jawng kaw e anhte grau na anhte a hpung jawng e ndai grau na tang du na matu gaw anhte buga hpung masha ni mahkra hte mung anhte ni gaw atsawm sha shang lawm ra na, grai ahkyak ai lam hpe mung rai mi bai, anhte chyawm bawng ban mayu ai gaw rai jang gaw ndai kaw e, ya na zawn anhte ndai hpung jawng kaw na woi galaw ai, sharin achyin ai amu magam bungli mahkra hta e, anhte hpung masha ni mahkra hte gaw myit lawm hkum lawm ai hte n hprai sha shang lawm na matu grai ahkyak ai. Rai yang anhte bat mi hta kalang mi aten mung i, hkinghkum mi lam sharin ya aten gaw i, anhte ni gaw kaga lamang rai jang, anhte aten law law lu jaw ai i, computer sharin ai law, kaga maigan laika sharin ai law i, anhte aten law law lu jaw ai. Ding re gaw anhte aten lu jaw ai zawn, anhte ndai hpung jawng sharin achyin ai amu magam bungli hta i rai timung, anhte ndai bat mi hta i, hkinghkum ni ndai sharin ai gaw, anhte ni gaw aten jaw na i, atsawm sha sa sharin la na, ndai gaw shang lawm na matu mung, anhte hpung masha ni mahkra hte gaw grai ahkyak ai lam hpe mu lu ai. Dai ngut ai hpang i, ndai gaw sa sharin ai shaloi ma, kalang lang gaw anhte ni gaw hpung masha ni hku na, anhte a ma ni rai rai i, kadai ni rai, anhte kaga lam ni sharin ai shaloi gaw, atsawm sha sharin wa u yaw i, grai htet ai i, chye hka sharin u yaw i, sharin wa sai i, anhte ni grai htet ai rai nga ai. Dai zawn sha, anhte ndai gaw hpung ma ni hpung jawng sa ai shaloi i, kadai ni rai hpung jawng sa sharin la ai shaloi ma, nta masha ni hpung masha ni hku na mung, sa sharin la ai ten hta, sai sama ni sharin ai hpe, atsawm sha madat wa u yaw i, anhte atsawm sha chye htet ra hku nga shada da langai hte langai i, anhte htet hkat ra ai. Dai zawn sha, sharin mat wa sai hpe mung, anhte ni gaw follow up bai galaw na matu mung grai ahkyak ai, nta gaw i, rai jang, dai ni ndai bat hpa baw sharin wa ai rai i, hpa baw lam ni sharin wa ai rai, san na i, san di na, nta gaw ma, atsawm sha bai woi galaw na, rai jang gaw, kalang lang anhte ma ni, hpung jawng ma ni gaw, ndai laban jahpawt de rai jang, shanhte ni gaw nawku daw jau ai lam ni i, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam ni, shanhte atsawm sha sharin wa sai. Rai timung, dum nta gaw atsawm sha bai n woi galaw shaloi gaw, sharin da ai hpe alaga bai rai mat wa zawn rai wa i, nta gaw atsawm sha bai n woi galaw jang, sai sama ni gaw atsawm sha sharin dat ya rai timung i, nta gaw bai n galaw dat jang gaw, tatut hta e anhte ni gaw galaw ai lam hta gawng kya wa shaloi gaw, sharin timung n galaw jang gaw, akyu gaw i n rung wa zawn, dai baw ni byin chye wa ai. Dai rai majaw gaw, anhte hpung masha ni mahkra hte mung, sharin da ai hte maren i, ma ni hpe gara hku sharin wa ai rai di shaloi, anhte masha kaba ni rai timung, gara hku bai i galaw ra ai, ngu hpe anhte ni gaw hpang kaw na follow up bai hkan rai di na, bai woi galaw na, anhte hpung masha ni na, mahkra hte na, lit gaw grai ahkyak ai kaw i, ndai lam ni hpe mung mu lu ai ngu. Dai ngut ai hpang i, anhte ni gaw ndai gaw sampoi ni mung htai ya, hku nga i, anhte kaga jawng ni zawn hta i, anhte hpung jawng ni mung sampoi ni htai ya ai, dai ngut ai hpang, Chyum laika hti shakrai ai, shingjawng ai, ndai lam ni mung galaw ai i, shingjawng ai ngu hta, anhte ni gaw ndai buga hpung KBC i ginwang kaw na gaw, ma ni grau na, ndai Chyum laika ni hpe mung lu mat u ga, masing u ga, ngu na, woi galaw hte maren i, ndai gaw, ndai yaw shada lam hte woi galaw hte maren, anhte a ma ni ndai hpe hti ai ten hta mung, anhte hpung masha ni i, hpung kanu kawa ni, ma ni a kanu kawa ni hku na mung, ndai hpe atsawm sha hti shangun ra i, pyai ngai, shingjawng ngai ngu n re sha i, lu nan lu ra, kaga sampoi yang pa anhte ni gaw, ndai kaga htai jang i, ma ni hpe sampoi ten ai jang, udi jaw sha ai law i, lusha grau shagrung ya law, anhte grai galaw ya. Rai ting, kalang lang re yang, anhte hpung jawng ma ni, hpung jawng sampoi ni htai ai i, Chyum laika shakrai shingjawng re yang, gaw pyi ngut mat sai kun, ngut shi kun pyi naw, anhte ni gaw kalang lang myit pyi n lawm ai i, dai ten ni mung nga i, dai rai majaw gaw, ndai kaw mung anhte ni gaw shang lawm na matu i, ndai hpe mung anhte manu shadan shang lawm na matu grai ahkyak ai, ndai lam daw ni mung nga ai ngu mu mada ai i, dai zawn sha i, anhte hpung jawng sharin ya sara sara num ni ma, shanhte gaw grai aten jaw ai na, shanhte gaw sharin ai i, majoi ma n lu sharin ai rai nga mi yet, nang gaw buga hpung KBC i, ndai ginwang masing masa ni hpe tsun dat ai shaloi, anhte hpung jawng sara sara ma ni hpe ma, anhte ni gaw lam amyu myu hku na shanhte hpe ndai shakung ya i, ndai wungkat ni ma law law shanhte hpe jaw ngut ai hpang she shanhte gaw lu sharin ai rai nga. Dai majaw gaw, ndai hpung jawng sara sara ma ni mung shanhte gaw sharin ya ai ten hta, shanhte gaw ndai wungkat ni atsawm la di na shanhte sharin ya ai, lesson ni hpe atsawm sha hkyen na sharin ya ai rai majaw gaw, anhte hpung masha ni hkum na mung, ndai Sunday school sharin ya i, hpung jawng sharin ya sara sara num ni hpe mung, anhte gaw grai chyeju dum ra hku nga, ndai mung grai ahkyak ai i, chyeju kaba sai law nga ni i, anhte hpe ndai Karai Kasang a mungga hpe sharin ya ai, Karai Kasang a tsawra myit hpe shachyen ya ai i, tsawra myit hpe lu la ga, anhte hpe sharin ya ai, sara sara num ni hpe anhte gaw grai chyeju dum ra ai i, ndai lam ni mung anhte gaw n malap ai sha, anhte gaw galaw ra ai i, chyeju dum ra hpe tsun ra zawn, kalang lang kumhpa ni mung mai jaw ai i, anhte madi shadaw ra i lam amyu myu kaga hku na madi shadaw ra lam ni mung mai ai i, ndai lam ni law law anhte jawm galaw ai shaloi she anhte hpung masha ni mahkra ndai KBC ginwang i buga hpung a ndai hpung jawng de sai na masing masa garan da ai hte maren, ndai garan da ai gaw anhte hpung masha ni mahkra ndai tsawra na shang lawm ai shaloi she, anhte hpung jawng gaw grau nna awng dang ai maga de du wa na re ngu hpe mung, mung da hku re. Oh, ya, sara sarama ni i tsun jahta ai, sara sarama ni tsun dan ai hpe na lu shaloi gaw, anhte ndai KBC ginwang buga hpung, buga hpung masha ndai hpung jawng kaw grai n-gun dat, shang lawm ra, grai shakut ra hpe na lu ai shaloi gaw i, tinang mung grai sharin la zawn, tinang na n-gun kalang bai, sasana kaw jawng ngut ai hpang bai daw jau na matu gaw i, myit n-gun kalang bai lu ai, ya, ndai zawn e hpung jawng hte seng ai lam ni hpe, sara sarama ni tsun dan ai hpe, bai chyeju kaba sai. Rai sai, rai sai, grai kabu sai. Ya, KBC kaw gaw ndai hpung jawng hpe e, ma kaji, ramma, sakkung, ndai lahkrip ra ra kalang ta sa wa lu na matu anhte gaw lai wa sai, shaning na na kaw na ndai masing gaw nga chyalu re. Rai timung, dai ni na ten hta gaw, law malawng buga hpung shagu gaw ndai ma kaji hpe tsawm ra lu galaw mat wa, ramma anhte naw ra hku re ngu. Dai majaw, sakkung anhte naw ra hku re i, dai hpe anhte gaw, ndai hpung jawng sara sarama ni shakut ai hte sha ma n ngut ai. Hpung magam gun ni nan ma shang lawm, buga na ningbaw ni, amu madu ni, hpungtau ni, hpung masha ni, kanu kawa ni, mi yet tsun ai kanu kawa ni na shang lawm ra, na sharin hkam la na ni, ndai ni mahkra, atsawm sha anhte hkawn hkrang ai shaloi gaw, lahkrip ra ra ta gindun na re shaloi gaw, ndai magam bungli grau awng dang, dai hta Chyum jawng ma, ya na zawn i, Chyum jawng ma ni mung, jawng kaw sharin ai hta ya na zawn hkaja la, chye la rai na, ta gindun let sa shaloi gaw, anhte a hpung jawng gaw manu mana rawt jat wa na re ngu hpe grai kam let, lu jahta la hpe ma grai kabu sa.